Es necesario lijarle porque aquí agarra mejor el pegamento. Y aquí vamos a lijar la suela. Aquí vamos a alargar el tacón. También vamos a dejar el tacón aquí. Aquí le vamos a poner pegamento al suelo. Bueno, aquí le vamos a pegar la suela. Párate para que... Tenemos la suela y vamos a oprimirle aquí. Pues vamos a cortar. Este tipo de suela se llama hule de avión, de llanta de avión.
lijar la suela. Ya le lijamos la suela. Vamos a hacer un poquito más aquí. Bueno, aquí tenemos el tacón. Vamos a marcar aquí. Marcamos. Ya que le marcamos aquí así el tacón, vamos a lijarle. Voy a poner pegamento. Siempre, perdón, siempre esperamos 5 minutos, y ahorita lo vamos a pegar. Voy a clavar el tacón con clavo de tornillo. Clavarlo. Clavarlo. Vamos a cortarle la tapa. Vamos a verificarlo.